Afrikaanse alfabet. A, A, A is vir appel. B, B, B is vir byl. C, C, C is vir Chinees. D, D, D is vir das. E, E, E is vir emmer. F, F, F is vir fluitjie. G, is vir graaf. H, H, H is vir huis. A, is vir ink. J, J, J is vir jas. K, K, K is vir koek. L, L, L is vir leeu. M, M, M is vir muis. N, N, N is vir neus. O, O, O is vir otter. P, P, P is vir padda. Kie, Kie, Kie is vir Quentin. R, R, R is vir ring. S, S, S is vir slang. T, T, T is vir trein. I, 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 I is vir uil. F, F, F is vir viool. V, V, V is vir wiel. X, X, X is vir ekstraal. Y, Y, Y is vir ysbeer. Z, Z,
Z is vir Zeppelin. Wel gedaan. Well done.